Molweni nonke. Hey, camera stand yami ifile ubukekela nangoku. Today ngifuna ukwenza nje part 1 solution for lento for i-control D test ka-March 2017 le adutywa district. Yabona kwenza nje question 1 then makisha nje nabo abantu bayaqubhaza kanjani. Yayibona memo binendawo ezirongo engayazi ba kwaqhubisa ngayo. Yayibona, so sine question yokuqala ethini sizawubeka ipicture phaa ekuqaleni ubone okanye ndimane ndiziveze iziquestion uba zithini. But yokuqala ithi solve for x. I hope uyabona, solve for x. Bese sithi problem 3 minus x. Bese sithi x plus 5. Kwathiwa 2 marks. So kufunwa nje i-x values up. So i-solution ilula mos. Izawuthi negative x is equal to negative 3 because xa mwelisa equal sign u-3 utshintsha sign. Then asifuni negative x, sifuna negative 3. Siseno times abani ngo-negative 1 macala sifuna x is equal to 3. Ilula ke apha x is equal to 5, negative 5 ne. So i-values zethu zeyokuqala ufumane ntoni? U-2 marks wakho. Enye ithi x is equal to 3, x is equal to negative 5. Bunombuzo ubuze. Nansi esibini ibisithi nayo solve for x. So iqala kanje 3x to the power 2 minus 2x is equal to 14. Xa uzosolva u-x fanele uqala uyibeke kule form u-0 abe kwelaa cala yedwa. So uzokwenza loo nto 3x squared minus 2x minus 14 is equal to 0. La 14 xa buyela kweli cala utshintsha ntoni? I-sign abe ngu-negative. Imane ingacaca nani noba ndim lo uyayisitha na. Okay, noba ndim ndiyayisitha. Yho, ndim lo ndiyayisitha. So 1 mark wakho lo koyiza kule form. Then sibe nala formula ethi x is equal to negative b plus minus andithi okwa sibe nala nto ethi b squared minus 4ac. Then sibe no over 2a andithi. Then siyayazi uba i-coefficient ka-x squared yethu ngubani? Ngu-a, which is equal to 3. I-coefficient ka-x ngubani? Ngu-b. So u-b wethu is equal to negative 2. Then ulento u-c i-constant. So c is equal to negative 14. Ngo-substitute right kuloo formula nje ufumana enye imark yesibini. So masisubstitute. U-b wethu ngu-negative bani? 2. Ukhona lo negative lapho. So siya nobani? No-negative 2 wethu andithi plus minus formula yethu. Sibe nabani? Sibe no negative 2 squared. Yabona? Minus 4 times u-a wethu ngubani? U-3 times bani? Minus 14 over 2 times 3. Ngenye imark yakho le yabo zilahlile ngokwenza nje laa nto zikulahlela ii-marks azikusokolisi zizazibaleka. Yabo sofumene ngaphi ngoku-2 kule problem. The question is out of 4 awukayi kwi-values. Yayibona, so icinge nawe le nto uba yenza kanjani. Ndilibele i-calculate. Okay, so sithini ke ngoku? Sizame ke ngoku
uyenza masithi x positive times negative times negative lento kophuma bani u2 plus minus bani apha ku-bracket u2 squared ngubani ngu4 apha siphinde sibana bani negative 2 negative 4 times 3 times negative 14 so izoba ngu-plus obvious law so izoba ngubani 4 times 3 times 14 kubani 168 yabona then over bani 6 yabona simplify ke ngoku sithi 2 plus or minus sithi plus 4 kubani 172 over bani over 6 then sicofe i-calculator yethu lula kanjani x or apha phakathi ne so sawuthi 2 okay siqala sithi 2 plus siqala ngo-plus 1 root 172 ne root 172 kuphume u-15 over 6 siyazi uba ngubani u-2.519 siyaround off uba siyathanda khandi yifunde instruction but kwimemo ayikho nje ne kwi-suggest solution which is wrong imemo i-wrong 2 minus root 172 equal to negative 11 over 6 then sibe no negative 1.852 thatha 3 ne yeah so ufumane marks zakho for these two answers ayibona ilula kanjani into ebalulekileyo ukwazi usubstitute qha apha sigqithe ngosiye komnye solve for x hayi lona abantu bagqubhaze apha andiyazi uba kutheni uyigqubhaze kangapha because ilahleni le problem ithi yangu-3 marks bayabonisa uba suka akho nto apha 1.3 lo phaa kula question paper so uthini uthi 3x to the plus 2 ogqiba kwakhe athi plus ogqiba athi equal to 90 sayibona so ilula nto solve x siyabona apha zii-exponents so befana basebenzisa information ye-exponents zethu so apha singathatha i-common factor engubani engu-3x sishiye bani u-3 squared because u-3x plus 2 is also equal to 3x 3 to the power 9 everyone is also equal like that so ngosireversa le nto so apha kwashe ku-1 then is equal to 90 so apha phakathi ngoku izawuba ngubani izawuba ngu-10 lo is equal to 90 then over 10 over 10 ayibona then sibe no 3 to the power x is equal to 9 siyamazi ke ule nto u-9 ngu-3 squared andithi then u-x wethu abe ngubani abe ngu-2 because xa zifana ii-base zethu siyazilahla sishiye exponents zethu ne so x wethu ngubani ngu-2 yabona isimple kanjani le nto ngu-3 marks wakho u-3 marks wakho uyamfumana ngalena uyamfumana ngalena uyamfumana ngale marks zilahlile mosapho 3 marks ubumfumene sigqithe siye kusolver simultaneously abantu apho andiyazi noma bafuna ndibenzele ividiyo nayo uba basolve simultaneously khawutsho uba kwezi question ndizenza apha ngeyiphi urhala ndenza ividiyo kuyo kusolve x kwi-exponents kusolver simultaneously ake i-simultaneous equation yethu ngubani u-3 ayibo thina ngabonakala uyabonakala u-3x squared ne minus 5xy
is equal to 24 plus 16. Right? Then masithi ngu-equation wethu 1 lo ne. Seku-equation 2 yethu ibe ngu-x minus 2y minus 3. Actually ndayenza into yosolva ilento i-equations maintenance kwenye iividiyo zam. Bongakho ujonga phambi kulo video zam, you could improve a lot. So sifuna usolva le nto sisebenzisa substitution, so fanele sibe ne-subject of the formula ne. So and it equal to 0 up the equation ne. So into yenzekayo ngoku saweza ezinye u-2y u-negative 2y xa welayo equal sign izoba ngu-plus 2y no-negative 3 xa weli-equal sign izoba ngu-plus 3, then siyazi then sithi 2. So indawo esibona kuyo x kwi-equation 1 sawufaka u-2y plus 3 because sizawuthi substitute u-2 ku-1, uyayibona. So masiye sithi 3 yoba ibhatyaze abantu le-substitution abantu 2y plus 3 squared minus 5y then safaka ulento u-2y plus 3 is equal to, maka singazibuyisezi yazibona kuqala, plus 16y. 16y nangapha ne. Sayibona? Sayibona? Yeah. Okay. All right. Asiyeke ngoku siyenze multiplication yethu apha. So apha abantu befuna ukuchitha le nto asiqale siyisimplifye, sichithe kanje sithi 2y squared ibe ngu-4y squared ibe ngu-2y times 3 ibe ngu-6y times 2 ibe ngu-12y then ibe ngu-3y squared ibe ngu-plus 9 then sibe siyichithile le bracket sithi minus 5y times 2y negative 5y times 2y negative 10y squared then negative 5y times 3 ibe ngu-negative 15y. Sibe sigqibile leya, siziyeke zingaphesheya ngoku zinjeya sifuna siqale sisolve ezi like terms kweli cala sizigqibe ne. Okay, sichithe lesibini ngokwebracket bese siyichithile yokuqala pha. So apha izoba ngubani, izoba ngu-12y squared plus 36y plus 27 because 9 times 3 ngu-27 u-3 times 4y squared ngu-12y squared leyo 12y squared times 3 ngu-36y then 9 times 3 ngu-27 bese sithi minus 10y squared minus 15y is equal to 24 plus 16y. Kanti ngaphesheya asiye kwenye iphepha sisolve intoni i-like terms zethu ke ngoku ne. Sino i-like terms zethu ngala manani afanayo anee-power ezifanayo ano-y abafanayo. Unze sino-12y squared no-negative 10y squared xa bekhansilishana kushiyeka bani u-2y squared andithi. Then sibe no-36y siyambona minus 15y, so 36 minus 15y kushiyeka bani u-plus 21y. Sithatha i-sign of a bigger number ne. Then sibe sishiyeka nabani no-plus 27. Siweza la manani ethu akwela cala ngu-24 uzafebe ngu-negative ngokweli cala because positive kwela cala no-16 uzafebe ngu-negative 16y because utheni positive kwela cala sithi equal to 0. Sayibona? Then siphinde sijonge uba sina-like terms na, sinazo obvious. So sizawuthi sino 2y squared akanayo i-like term esuka ngapha. Then sithi 24 minus sithi 21 minus 16 ne. Si-like terms zethu ezo ne nazi sisho sibe nabani
sibe no 5y wethu ne. Okay, sithi plus 5y, sithatha i-sign of a bigger number, then sibe no 24 minus 27 minus 24 ibe ngu-3 plus 3, sithatha i-sign of a bigger number, sithi equal to 0. Yayibona? Siye makasebenzise laa nto yenu ndibona kudala nithanda uyisebenzisa, laa nto yenu ithi the game that y is equal to negative b plus minus b squared minus 4ac over 2 ne. U-b wethu i-coefficient kabani ka-y, so izoba ngu-5, negative 5 plus minus, so izoba ngu-5 squared minus 4. U-a wethu apha ngu-2, then u-c wethu ngu-3, then u-a wethu ngu-2 times bani 2. Okay, so sizame ukubhala into kwi-brackets. U-5 squared 2 times 4 ngu-8, 8 times 24, so apho izawuthi negative 5 ithi plus minus root 1 over 4. Then ungahlulwa yile nto, hayi soze ndiqinisekile loo nto. Then sino-y wethu apha siyambona, siyawela siza ngapha. U-y wethu is equal to negative 5 plus or minus 1 because i-square root sika-1 ngu-1 over 4. Then u-y wethu wokuqala or u-y wethu wesibini, so sawuqala sithi 5 plus 1 kushiyeka u-4, u-negative 4 over 4 kushiyeka bani u-negative 1. Then siphinde sithini, sithi negative 1 minus 1 kushiyeka bani u-negative 6 over 4. So baya ngapho 2 ku-6 baya kathathu, izoba ngu-2 over 3, okay, 6 over 4, u-3 over 2, 3 over 2, naye unjani u-negative, bayi-negative ontoni i-y value zethu. Kukho amajita akade asofika apha qomba hayi agqibile wona. Kaloku yi-simultaneous equation le, fanele sibe ne-x values, sibe nantoni, sibe ne-y values. So ii-values onoziqikelela ziyi-4, normally ziba yi-4 for simultaneous equation. So makasiye siyojonga iformula le nto ibisithini, ibisithi x is equal to 2y plus 3. Masho substitute apha sizenzele lula ne, because sesinayo u-y value wethu ongubani, ongu-negative 2 over negative 3 over 2 plus 3. Abantu bayibhute apha ke, ayibona, phuma u-0 apha because ezi ziyi-2 ziyahlabana kushiyeka ku-negative 3 kushiyeka u-0. So i-x value yethu yokuqala le. Sifune yesibini, u-x wethu wesibini sifumaniseke uba 2 times negative 1 ne, because substitute kule formula yethu le ngu-2y plus 3, 2y plus 3 ne, substitute kuyo plus 3, so kushiyeka bani apha u-1. So i-x values zethu ngu-1 no-0, ezika-y zethu ngu-negative 3 over 2 no-negative 1. Yayibona, ubuzifumene zonke imarks zakho ezile nto eziyi-6. Sigqithe apha, siye kule sesizawugqiba ke ngoku, sesizawugqiba. Yajika-jika le khamera, esi stenda sikontswempu mna, so-grand, sephukile, sephukwe ngumntu phofu. Okay, I hope siyavana ke. Then sanikwa le nto apha, kuthiwa apha solve for x again. Hayi lo x iyasolve for 1 and befana uba umgqubhazi, uyayibona, sanikwa inequality apha. So into yokuqala funeka uqala uthini, usolve le nto ibe ku-standard form. Then apho sinabani, sizoba no-x squared minus 5x, siweze u-14 wethu apho ibe ngubani, ibe ngu-negative 14, then over 0. Then apha sifuna ii-roots zethu, laa nto leyo is approximate 4. So for this you get i-marks ne,
you get i-marks for this. Then sifuna i-roots zayo ngo-x bokuqala, then amanani ayi-2 athi xa wa-times enze u-14, xa amanasi enze u-5 ku-7 abani no-2. So elikhulu funeka lithathe ile nto i-sign ye-middle term, so kwenzela uba bathi bamayinusayo sifumane le middle term, uyayibona? So that's why sithi -7 that plus 2. Then ngoku ithini into yethu, uzawuphuma u-2 abe negative, andithi aphume u-7 abe positive. So sitheni, sigqibile kanjalo inequality. So u-x ufanele abe between ezi values u-2 no-positive 7. So abephelile lo 4 marks, then ngale nto ufumana enye 2 marks, uyayibona? So bezihleli kanjalo zodwa ezi marks. Masiphethe ngoku sigqibezele, kunikwe le nto kuthiwe the roots of quadratic, kuthiwe the roots of quadratic equation are the real numbers. Kodwa sanikwa le nto ethi 3 plus or minus kwathiwa negative k plus 4 over 2. Uyayibona? So ngoku kuthiwa for which value of k, sithetha ngo-k ngoku, for which value of k is real number. Of course the roots of quadratic equation are, kuthiwa which value of k is a real number, ne? Okay, so into esenzayo sithatha le nto xa ilula nje kanjalo, sithi negative k plus 4, k lo abo k andikholwa ngabo 4, igqiba kwayo sithini equal to 0, sithetha ngo-k mus apha. Okay, then into esiyenzayo siyamweza sishiyeke u-k wethu, siyamweza u-4 abe negative 4, then asifuni negative k plus sifuna ule nto u-k positive, so sithenza ngo-negative 1, sizobulala abani u-negative apho. So negative times negative positive, so zaphumana u-k. So the moment utimes into e-negative, le nto inequality yakho iba neentloni iguquka ijonge kwenye icala, so share nabani no-4. So ifanele uba inje answer yakho, then ufumane i-answer yakho ngalena, ufumane u-2 marks lo. Iphela kanjalo ne. Sizawumenza part 2, sizawumenza part 3, sizawumenza part 4. Bendisamakishe lena qha ngoku. Okay, enjoy. I hope uyazibona mistakes zakho. Drop me a like ubuyithandile ivideo, comment une-request, share ku-Facebook so that abanye friend bakho bayazi ne. Bonisa nabanye. Bye bye. Have a great time.